Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, mahasiswa dan mahasiswi Universitas Terbuka Program Studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Indonesia dimanapun Anda berada. Senang sekali bisa bertemu kembali dengan saya, Feninida Fitriani, selaku tutor tutorial online pada mata kuliah Bahasa Indonesia dengan kode MKWU 4108. Sesi 5 sudah dibuka, silakan teman-teman mempelajari materi pada inisiasi 5 dan materi pengayaan yang sudah tersedia. Atau selengkapnya dapat Anda pelajari pada buku materi pokok MKWU 4108. Materi pembelajaran di sesi ini adalah menyusun karya ilmiah. Untuk itu, tujuan pembelajaran yang harus dicapai pada sesi ini adalah: pertama, mahasiswa diharapkan dapat menjelaskan bahasa dalam karya ilmiah. Dua, diharapkan dapat menjelaskan unsur mekanik dalam penulisan karya ilmiah. Ketiga, Anda diharapkan dapat mengembangkan gagasan dan memproduksi makalah. Perlu diketahui bahwa dalam sesi ini terdapat tugas yang harus teman-teman kerjakan. Jadi sangat diharapkan mahasiswa dapat mengerjakannya dengan baik. Selain itu, juga tersedia forum diskusi 5 terkait hal-hal yang belum teman-teman pahami tentang materi yang sudah ditutorialkan dalam sesi 1 sampai sesi 5. Dan jangan lupa untuk mengisi presensi kehadiran. Saya sangat berharap Anda dapat mengikuti sesi ini dengan baik dan senantiasa diberikan kemudahan dalam mengikuti seluruh rangkaian aktivitas tutorial online mata kuliah Bahasa Indonesia ini. Sukses selalu untuk kita semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.